Ulang baliak. Buktinya apa? Allah tidak redo namanya saja dituliskan tanpa nama Rasulullah. Artinya Rasulullah tu kekasihnya. Bukti orang kekasih itu adalah kama lakie, kama suamie. Sabana jo Pen lah pai umrah mah. Sabana, iyo kan? Mak si Pen, kan lah pai umrah ndak? Tapi karena istrinya ikut lagi, pailah kau mambuang pitih, ado takah tu je. Tidak. Nyo iringan istri itu namonyo kekasih rumah tangga. Kini Allah jo Muhammad itu kalau putuih kaji model tu, ndak kalau bisa-bisa taruih laki, innalillahi wa inna ilaihi. Ba dek awak laki ko batuka-tuka ne. Kalau nan dindak ane ko bantuak ado lo laki. Laki lah maningga. Lihat do jo suami lah. Nah, jan tuka-tuka. Di jamaah Musajik Surau Sungai Limau beserta Duyufur Rahman, tamu-tamu Allah. Nanti insya Allah kito di awal September, karena di akhir Agustus tu tanggal 28. Tanggal 28 tu akhir bana di bulan 8. Mako bagusnyo kito ambiak nanti di awal September. Insya Allah itu kesepakatan kita bersama saja. Ndak lolo paru dipelintir urang tu dah. Awak bilo sapakaik jamaah awak barangkek engko bulan 9, 9, Pak. Awak 9 tu bagalek engko, awak bulan 8 barangkek. Bulan 8 ndak bisa doh engko, awak laki awak bapulang baru, anu lai, mulai baru engko pulang. Ah, bulan 10, bulan 10 barangkek. Ah, tu namonyo awak diagih kalau mereka ndak merdeka, gitu lah, ndak ado tu, gitu nyo ndak ado awak dimerdekakan. Kan ado jadwal itu. Mulai bulan Juli jo sampai bulan 10 nanti, kito Maulud Nabi jo Buya, dengan Buya di Tanah Suci dan di Madinah. Dengan ongkos 31.800. Itu kalau Maulud Nabi bulan 10. Ndak ada paksaan, ndak ada intimidasi, ndak ado, cuma saketek ambo yo mamohon kapado Allah. Seluruh jamaah nan macik tapi kain jo kito, kok dapek yo, kok dapek bersamo-samo kito ke Tanah Suci. Tanpa apa? Tanpa bisnis, tanpa harapan pitih. Cuma harapan kok diagiah dengan travel harapan pitih. Cuma harapan kok diagiah dengan travel razaki. Tu pondok pesantren. Rokok kini lai. Setelah ambo bertemu dengan guru ambo. Guru ambo tu maningganyo tahun 99 apo tah lah tahun 2000-an maningga guru ambo tu. Bertemu di ambo sabulan di balakang, di Parik Malintang, Pasar Dama. Sajak bertemu, maningga lah bara tahun tu? Lah 20 tahun dah. Yo, 20 tahun labiah kurang. Bertemu. Kan batetele je kaji Tuangku namonyo. Maningga lah 20 tahun, basobok. Sabulan balakang, urang gilo Ngku mah. Kecek awak gilo. Nyo guru awak tu kan ndak urang tu dah. Guru awak tu ilmunya. Samo ambo mangeceknyo. Caliaklah, remehkan ulama, remehkan Ungku Saliah, remehkan Syekh Burhanuddin, remehkan ziarah, remehkan Rasulullah, remehkan ilmu, Allah datangkan azab. Kan sesuai dengan zaharal fasada fil barri wal bahri. Ah, kecek urang mangomentari, "Ah, Ungku lah sasek. Adek mano Ungku Saliah tibo gampo." Jan kecek sakali, waden sasek, den ndak ka bangih gang doh. Ya? Tapi cubo caliak, cubo kecek induak ang sasek. Ah, kecek induak, "Nak, jan manungkuik juo, nak, mangkacimpuang, mati induak." Baa kecek gaek ko sasek ko. Kocok manyabuik kanian ka ketek mah. "An, jan manungkuik lah, mancimpuang juo ko, mati induak." Ndak iyo? Ah, itu bahasa Minangkabau yang berbahasa tinggi, bahasa intelektual. Jangan katakan ulama itu bodoh, jangan katakan para cendekiawan itu bodoh. Awak nan bapikia bodoh. Mukasuik e, supayo jan dibuek jo karajo salah lai. Ndak dek Ungku Saliah tu gampo tu tibo doh. Ndak dek Ungku Saliah tu tibo galodo tu doh. Cuma Allah marah karano awak lah banyak doh. Ah, jan kecek sakali ambo sasek. Salah beko. Tapi alhamdulillah ambo ndak ado bangih doh. Ambo galak aja. Tapi kadang-kadang ado lo urang mangecek ambo bangih. Ko, ah, tu, cek awaknyo di media ko. Tu di media tu dijawab, dijawab samo lo ko. Manampuang assalamualaikum tu, Ngku. Baa mangko manampuang ini, jamaah semua yang mendengar? Baa mangko assalamualaikum warahmatullahi? Awak baco lai. Allahumma inni as'aluka rida. Arti tu, wahai Tuhan, redokanlah aku ko masuak sarugo jannatun. Manampuang dek itu indak? Ah, itu nan sabana dalil, eh. Nabi ndak mambuek, ah, ndak tantu dek ang kaji ancak mangaji nah dulu. Ado kecek awak bangih pulo. Lah mangaji beko baru dek awak tantu tu nye. Como tu nye di Makkah. Ni bae dek awak badike. Ya Nabi, salam. Bertetes air mata kita sendiri. Oh, ya Rasul, salam. Dengan jiwa, dengan rasa dekat dengan Rasulullah. Tersentuh jiwa, kau dapek dakek Rasulullah. Cinta kepada kekasih beda dengan cinta kepada kekasih Allah. Kalau kekasih awak, basobok lapeh ka cinta mah. Pacar, kekasih, istri, kan beda-beda tu. Kekasih beda lo raso e. Istri, lain lo beda lo raso e. Induak awak sobok lain lo raso e. Allah jo Rasul lain lo raso e. Ah, jangan anda fitnah. Maka waisu jamaah ko ke Sungai Limau dan sekitarnya. Tadi lah ambo umuman di grup bahwa Sungai Limau dan sekitarnya, pai umrah jo ambo berangkatnya, manasiknya di sini. Bagian Lubuk Aluang, bagian Kampuang Dalam, Basuang tu manasiknyo di kota Pariaman. Ha, kalau ambo umumkan di grup, sia nan lai masuak grup, tu tahu, nan ndak bagrup, ndak, tu tanyo ka kawan. Bia awak nan ndak punyo grup, tolong nan punyo grup ko kecekan. Tibo awak suruah, tapi aku umuman nak kecekan ka urang nan tuo-tuo awak. Ko ndak ado bagrup-grup, ah, ko pendo deh ko. Penak eh maciknyo. Ha, tu guno awak bakawan. Lah, jadi dengan sentuhan jiwa, sanang ka Rasulullah, tak pernah orang menawar. Bara ongkoh ka Makkah ko. Awak 29 900, urang mambuek duo tujuah nyengko. Ah, tu namonyo menawar atau maraso mahal. Nan urang 38 ndak disabuik ka urang dian. Si anu 38, si anu 35, si anu 33, ndak disabuik ka urang. Nan disabuik nan 27 atau 23. Kalau 23, ambo jamin ndak barangkat. Ongkoh ka Makkah tu berapa? Pesawat, pulang baliak berapa? Hotel berapa? Tapi kok ado subsidi, ditolong awak dek travel, atau lah kayo, atau ditolong awak dek Kemenag gai misalnyo dek negara tu, silahkan, ndak mangko sama. Ah, cuma bagi nan ikhlas-ikhlas, kini lah terdaftar dek awak labiah kurang 23 urang. Ah, mudah-mudahan beko ado tambahnyo, amin ya rabbal. Karano barangkek ado 2 bulan satangah lai ya buatnyo, an, ya. Nah, ni bangko nampuang karano awak berdoa. Apakah ini masuk salat? Tidak. Salat hanyo singgung, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Putuih salat mah. Ah, baru doa lai. Allahumma. Kenapa? Doa setelah salat itu doa yang sangat mustajab. Ah, doa awak tu ko, "Allahumma inni as'aluka rida." Assalamualaikum. Ah, doa sudah tu lai. "Wa na'udzubika min sakhatika." Ah, tu mah kalau ambo ndak sabalah tangan manumpang, "Assalamualaikum warahmatullah." Ah, kami ndak mampu ndak batu ko sarugo ko ndak mau itu loh. Ndak mau itu loh. Baanyo, "Assalamualaikum warahmatullah." Allahumma, Allahumma. Jelas dalilnya? Jelas? Caliak survei hadis. Lai Rasulullah manampuang mandoa, mandoa manampuang, kecuali Allahumma syfa'na minal bala'i wal waba'i wal fahsya'i wal munkari ma la yaksifahul ghairuk, ma la yasrifahul ghairuk, ma la yadfa'uhul ghairuk. Ah, tu yo batungkuikan karano manulak, ya Allah, tulakkanlah bala, tulakkanlah musibah, tulakkanlah ujian, tulakkanlah yang berat ini, ya Allah. Karena sesungguhnya kami inilah orang-orang yang membutuhkan penolakan bala dari-Mu, ya Allah. Itu mangko batungkuikan. Jadi, ndak ado ho. Tuangku, baa kok urang bijak-bijak nak kini, Tuangku? Senek dalil, senek dalil. Inilah fakta, orang ndak ado maraso menghargai ulama lagi. Nyo sangko ulama tu bodoh, di bawah e, andie, ortodok. Kalau ambo lapang sajo. Siapapun, silahkan caci Muhammad Arif. Silahkan fitnah, silahkan buruk-burukkan. Ambo ndak akan membalaskan anda. Kenapa? Karena ambo tahu Allah lah yang akan membalas. Baranak kuek tangan awak. Paliang-paliang nita kalau batumbuak pacah, bara gigi tingga, eh? Bara gigi salah kateh tingga? Ah, duo. Sakali lampang je pacah mah. Andai bara gigi andai tingga? Bara tingga? Bangini ana, jan mak awak mangko je. Mak awak tu engko je lampang lah je. Tapi kalau awak malapuak muncuang gaek ko, misalnya mampangunjiangan awak. Misalnya nita mamfitnah, mambuang lapuak nita. Apaliang tangga gigi nita duo deh, ambo. Kano lah ruyah ampak ambo. Tapi kalau Allah malapuak ndak gigi tangga dah. Ah, nan tangga tu angko, razaki kurang. Hiduik susah, bala tibo, laki babini jo nan lain. Ah, jan dek kecek laki je nan salah, antah awak nan salah. Antah ado doso terselubung. Meremehkan Rasulullah, meremehkan kajian, mancaci urang nan mangaji. Mudah-mudahan iko terhindar di kito semuanya. Amin ya rabbal. Nah, wahai para duyufur Rahman, ado limo yang wajib kito ketahui sebelum berangkat. Yang pertamo sekali adalah berpakaian. Iya, rom khusus lela. Perempuan juga. Apa pakaian perempuan ihram? Menutup seluruh auratnya kecuali dan dua belah tempat di bawah. Ndak buliah tabuka. Kalau bisa, salamo awak malaksanakan dan mamaliaro wudu. Kalau bisa. Ku, kiro e tu 6, 5 jam ku, ah. Dari Banu Tanah, dari Tanaim baniaik ko ku, ah. Sampai lo di Makkah, makan lo, bauduak lo di hotel, sagalo macam. Sampai lo beko kaliliang Ka'bah, ku kok lapeh uduak baa. Kan ado aia ko, ah. Zam-zam atau, you know, tu bisa bauduak, beko ambo tunjuakan. Bauduak sabanyak ko bisa, tu angko bisa. Kalau ado ilmunyo di awak. Kalau ndak ado ilmu e, paniang awak mah. Tele yungku. Masa sayo kuah ko bisa, bisa lo. Ha, ko ndeh lah mancubo lah di Makkah ko. Ha. Ko lah kanai sudah kan? Ha, tangan lo leh. Ha, kanai sudah, sudah. Ha, tapi ko bisa balabiah mah. Kalau awak, kalau ndak, baco ni. Nah, nyo simpel-simpelnyo ko. Panjang-panjang namo ko, abih diko je kaji ko. Awak umrah ko sakali sakolok surang. Dapek duo kali, ancak bana, tapi pado duo kali, pado tigo kali, pado ampek kali, ancak bantu anak yatim, bantu pakir miskin. Kalau pambisnis ambo ndak lah tu, cek ambo ko dapek pai juo urang tu bulan eh. Tu banyak pitih pek ambo. Tapi ambo ndak itu deh ambo dah. Bantulah santri awak ado pakiah awak ko. Ko santri nan piye ka ambo awak ko, santri nan ko. Pesantren namo siko ko? Ikhlas, pesantren Ikhlas namonyo. Apo ni namo pesantren ko? Masa urang siko ndak tantu namo pesantren ko lah? Nurul Yakin akan buat sambuang eh. Itu pun Nurul Yakin Padang Kambia namonyo ko. Nurul Yakin Padang Kambia namonyo. Ai, entah lo kecek. Apo lai kin beko pulang lo caliak. Tanyo ke guru e, guru e sia? Ungku Yan. Ah, tanyo ka ungku, ah, merek e ka ungku e. Hah? Angku tanyo ka Rozi tu, sagan awak di kampuang awak. Masa sungai, ko Sungai Limau ko dah? Sungai Limau kecamatan e? Kowong e? Padang Kambia. Dusun e? Kan sadusun jo awak ko ndak? Ah, jan sampai dapek malu awak di urang. Pesantren ado di Padang Kambia, dusun Padang Karambia. Awak urang Padang Karambia ditanyo urang merek e ndak tantu. Sagan awak, ambo pesantren di Pasaman tu tahu urang merek e. Ah, pesantren Pasaman, Alma, urang Sarolah e. TBS ndak tu kalau ambo tu, kan lo kalau ambo dimasuakan kin. Nah, nyo namo besar e namo itu. Nama be, kalau Nurul Yakin tu Sarolah aja banyak tu. Ado 38 cabang Sarolah itu. Se-Sumatera Barat, se-Pakanbaru, Pakanbaru bagai, Jakarta bagai. Tanyo bagai. Jan awak malu beko tu. Seterusnyo, Bapak Ibu yang hormati, apalagi ini, yaitunyo nan pertamo berpakaian, iyo, jaga kesucian. Sudah itu, bilo kito lah berpakaian ihram, kito lah diharamkan mambuek larangan pantang sampai tahalul. Nyo limo, nan partamo pakaian ihram, nan kaduo berniat, labbaik Allahumma umrata atau nawaitul umrata lillah. Jadi kau dapek elok, jadi buku kan ado panduan eh. Sudah tu awak keliling Ka'bah. Sudah tu lari-lari Safa dan Marwah tujuh kali. Sudah tu terakhir bertahalul tu bacukua, mamuntiang gambuik minimal salai atau tigo, ah. Ha, lah salasai tu. Bilo lah salasai tu, ah, lah buliah awak baparfum. Lah buliah awak mambunuah gangik. Alah buliah awak cikapa cikipi. Yo, awak suami awak ado tu buliah cikupa cikupi buliah, tapi jan di tanah suci, di ma nyo, di hotel. Lah, nyo cak kaji ko jaleh-jaleh je leh. Jan di tanah suci tu dia buek. Eh? Iyo, tahalul sadonyo dia. Seluruh kita ditahalul dikarek. Tu rukun nan kalimo terakhir. Tahalul tu artinyo menghalalkan, mambarasiahan, malapehan sagalo larang dan pang. Kok di dalam awak sabalun tahalul, tabuek pantang e atau larangan e, mangko awak wajib mambayar dam baso e. Dam tu baso awak e dando ni ra, ni anu ko? Ni deh. Ni jui. Ko etek ko, ndak mungkin bauni ko dong angkek ko. Kalau iko etek ko angkek induak ambo ko. Kalau iko uni ko. Kek kakak. Ni namo ni? Ah, ni deh, ayo. Ni deh. Ni Desi namo ni. Oh, Deli. Oh, Desi Ratnasari. Namo yo bana rancak. Patuiklah urang rancak. Alhamdulillah. Lah bilo tabuek mambunuah nyamuak, manggaruik jatuah gambuik, tu mako jan digaruik-garuik awak, dak tahu antah jatuah antah indak dah. Awak garuik, amun antah jatuah antah indak, amun dak tahu dah, kanai edam. Ah, manga ditahan je lah. Aku dak antuak-antuaknyo kotong. Lah, salamo mulai bapakaian ihram, setelah baniaik, sampai awak tahalul, misalnyo awak tibo di Makkah tu bisuak misalnyo jam 9 malam. Misal, contoh mungkin, kemungkinan tibo di Makkah dari Madinah ka, oh, naiak oto atau naiak kereta api, ndak tahu, bisuak tu nu bijaksanaan urang travel. Tibo awak sinan jam 9, langsuang ka hotel, awak makan, bauduak, pakaian awak jan bukak-bukak lai. Bauduak di kamar mandi tu dibukak, awak suci mah. Tibo awak di Tanah Haram, misalnyo ko lai, atau ni awak langsuang dulu sumbayang Isya berjamaah. Misalnyo, kan masih uduak dah? Ambo jadi imam itu, insya Allah. Insya Allah. Kalau ado imam yang labiah pantas pado awak tu, labiah rancak, labiah pantas pado awak. Jan mantang-mantang awak ungku, awak lo manyucuak jadi imam, Sudes lo ka digantian tibo sinan, dirayuak awak dek urang. Yo, Syekh Sudes tu jadi imam Masjid Makkah tu, manyuruah urang jadi imam. Cikuik wak angkam baru. Imam Sudes tu suaronyo sana rancak, manik rancak. Oh, puak lai. Yo, suaro rancaknyo, nan lain-lain dak tahu mah tu, tu sarah lo ka Allah Taala tu. Ah, sudah tu, sudah sumbayang awak langsuang kaliliang ka. Ah, tu lah, baik, awak lakik tu, tu baconyo beko di setel, kini awak mancukuik rukunnyo dulu. Ah, sudah kaliliang Ka'bah limo, lah bara tu, nan partamo berpakaian. Nan kaduo berarti tawaf tu nan barkaliling Ka'bah tujuah kali. Mulai di sini, tibo sikoliak satu. Nyo ado garis hijau yang nampak tu. Siapapun manampak tu. Nyo garis hijau sinan di ateh bukik, di ateh gunuang, di ateh tingkek tujuah, tingkek bara ko lah nak tu, tu lah. Satu, dua, tiga, limo, anam tu. Lah tibo tujuah ko, kito lah tibo lua. Kito makin lamo makin gadang, makin kalua jo. Tibo awak di dakek batu luruihan makam tampek kaki Ibrahim, nampak tu, waktu tu lalu situ tu. Nampak tu kalau umrah, insya Allah nampak. Jejak Ibrahim, Datuak kalua lah, cukuik tujuah awak kalua, minum aia Talago Zam. Nyo ado tu, nyo ado tu, ndak payah cari dah. Sudah minum Talago Zamzam, kito langsuang sumbayang duo rakaat sunnah setelah awak tawaf. Sudah tu lah takumpua awak sadolah, kodo nan ilang mah tu. Ni an ilang. Manyo Mak Sipen ni, an antah lah tuangku mintuo tuangku tu kama we. Awak dak takik lo mancari dongku ah. Ah, tagak je siko. Nyo satibo nanye. Urang bilo kaliliang Ka'bah tu mancari, jan cari, tagak lah, nyo pasti tibo nanye. Nyo ka bajalan taruih itu nyo tu. Ndak ka bakiro nyo tagak tu kan, namonyo cari. Ado tangkok, kama, mi. Oh. Hah? Indak, nan mancari tagak. Nan ilang mangalo tagak. Nan ilang bajalan. Ah, ma tahu tu tasalek kan, awak ngini. Tu contoh, contoh. Jan cameh lo, Dian. Ko awak ilang lo ka jungku nah. Lah sudah awak tawaf, minum, awak langsuang lai ka Bukik Sa. Uni ba ka jadi pai. Ah. Tu mangko dek bagalek, dek anak, dek urusan dunia, urusan jo Allah jadi terbelakang. Anda salah. Nah, sudah tu, Bapak Ibu, lah sudah awak Safa, dari Safa naiak, tibo di Marwah satu. Babaliak ka Safa duo, tibo di Marwah baliak tigo, tibo di Safa ampek, tibo di Marwah limo, tibo di Safa anam, tibo di Marwah tu, ah, di Bukik Marwah tu kito bertahalul, sumbayang lo duo rakaat. Alhamdulillah, sudah awak namonyo bisuak masih kuaik awak tuangku, awak bali ongkoih 50 ribu, awak pai ka Tanaim baniaik, awak umrahan suami awak nan maningga. Kok ado. Suami awak tigo, ko maningga duo, ah, ciek-ciek dulu, jan sakali kaduo, eh. Kalau sakali kaduo tu ndak bisa doh, Tek. Baa sakali kaduo tu duo-duo kali, wah. Iyo, sakali kaduo bisuak lo lai, Tek. Bisuak lo lai. Ah, kini umrah suami wak nan tuo. Ah, nyo lagi lo nah, tu nan tuo dulu. Suami wak tigo ko, nan tuo lah maningga, bujangnyo gadih. Nan nomor duo lai lo baranak ado wak ciek sangang ko. Ah, iyo ciek. Ah, nyo lah maningga lo. Ah, diumrah lo dek awak tu ah. Ah, bisa limo umrah, bisa awak 5 hari di Makkah tu mah. Ah, iyo. Di 5 hari bisa lo limo, kalau awak kuaik. Tapi kadang-kadang awak cenderung indak kuaik. Awak latiah. Awak ndak ado main oto mah, bajalan kaki dari hotel ka masajiknyo mah. Tu latiah awak. Ndak talok lo tiok ari dong ko. Ah, ndak talok awak pingin juo awak lah di sinan, nah. Masa ayah awak, ayah tiri awak ko, ayah awak yo lah pai umrah nyo lah haji ko, ayah tiri awak ko bajaso lo ko, mantan awak sakolah dulu. Kan iyo? Mantan awak sakolah kan iyo ayah tiri awak lah. Mo ayah awak lah puduik. Jan anggap remeh ayah tiri tu. Ayah tiri awak cewek ndak bajaso, jan. Kadang-kadang tibo di ayah awak lah mambuek rumah doh. Ayah tiri awak ko mambuek rumah. Ayah tiri kami, ayah awak maningga, digantiannyo dek ayah sambuang awak. Atau ayah awak ndak berhasil mambina rumah tangga, berpisah dengan induak awak. Mako ayah tiri awak ko lah nan manyongolan awak. Alhamdulillah. Jan diremehan tu. Ang ndak ayah den doh mangalah siko. Nikah mereka dengan ayah kita, induak kita, itulah jadi ayah kita. Ndak buliah lo awak nikah jo inyo tu doh. Awan tian awak, mak, amak lah tu carai jo abak awak lo, ndak buliah tu doh. Yo gagah lo bantuak ayah tiri tu die. Ah, nikah lo jo anak matah. Nyo matah ndak gadih doh. Nyo amak e mando. Anak e mando lo. Ayah tiri ko gagah ganteng. Nikah jo amak e 2 tahun. Ah, sudah tu bapaliang panganai. Alah kau tu anak lo kau lo lai. Indak buliah. Ni jelas. Ah, tuanyo lah jadi ayah awak mah, karano nyo lah nikah jo induak awak. Ado caro e buliah, baa caro e ko? Nikah awak jo induak e kini. Kiro awak pulang malam, pado awak anak tiri encak pado induak e. Encak kau kiro pado induak mah ye. Ah, ndak jadi awak masuak biliak doh deh. Awak carai langsuang induak tu sabalun awak ka tangah, baru buliah awak nikah jo anak tiri. Tabaliak jo buliah jo. Misalnyo awak kini ko nikah jo, ko hukum ko, hukum pekah jan bagagah ai kaji dah awak. Awak nikah kini jo anak e, anak matah e, anak sorang. Kiro anak matah e ko awak ka pulang beko malam sudah nikah. Kiro ancak induak e bantuak bakini. Ko amak kau ko? Iyo dah amak. Oh, amak kau. Jadi kau doh, den cak kau den amak kau den nye. Ah, buliah lo awak nikah jo amak e. Tapi saraik alun ka tangah. Lai paham? Lai paham? Ko masalah pekah kaji. Setelah itu, ibu dunsanak yang berhormati, buliah diumrahkan siapa? Ndak talok lai doh ngku, lah duo kali lah latiah, lah latiah awak ngku, patang awak umrah. Ah, kini ka umrah ayah awak ngku, lah salasai. Bisuak guru awak takana lai. Sia guru awak? Buya Patalangan misalnyo, Bang. Kan Buya Patalangan guru awak siko nah. Buya Ungku Patalangan ambo dapek dek ambo mah. Kalau ambo tibo takana dek awak, tetap ambo manjadi protokol atau bacaramah patamo. Lai takana dek awak lai? Lai takana. Ha, ambo ndak bisa malupoan gaek tu doh. Takana di ati, walaupun nyo lah naiak haji bana, tapi awak ingin rasonyo maadiahkan ka guru ambo, guru ambo bisuak ko, ha. Guru ambo nan managah ambo bokok ko bisuak ko. Panai dulu lah ambo umrahan, tapi ambo ingin maadiah baliak. Lah maningga, bisa ambo baranti mokok garainyo. Baa caro e tunggu. Kisahnya, abih lo wakatu dek itu beko. Lagi lah 3.30 ya. Kisah muganyo, basobok ambo anak e, ambo anak bunsu e, bantuak ungku tu nah mangecek nampak dek ambo. Namo si Fahmi. Fahmi, wang marokok bisuak nak Mi, baa nak mokok ang ni lai? Ndak mokok, kok Surya ko? Kecek e jawab, pas bana bunyi ungku tu mangecek guru ambo tu. Antahlah, ndak ado je. Paedah e dek awak se doh, cek. Pas bana bunyi ungku ngecek. Kecek ati ambo, barati Allah melalui anak ungku ko, melalui ilmunyo, ambo lah ndak buliah maro. Yo bana sanang badan sajak ndak marokok. Maraton ge kini ko sakilo ndak ado lagi badan. Dulu kuliah rumah tu je maratonnyo lah mambu. Alhamdulillah. Selanjutnya, setelah kito ndak talok maumrahan doh tongku, awak alah, induak awak alah, guru alah, ado jo lai mak adang awak nan bajaso, wakatu mampartahankan tanah kongko ka pacah batu. Atau ndak kacah batu dongku, tibo mak adang awak tongku. Dijamin dicah batu, sudah mah kini ko. Takana maumrah ndak talok doh. Ah, imbau mutawif awak. Mutawif awak tu seperti ambo. Ha, mutawif ko atau sia-sia, tolong umrahkan mamak ambo. Namo e si Pono. Namo ayah e si Badul. Pono bin Badul. Ko upah e sabanyak 300 rial. Tigo alai piti tu nyo. Ndak banyak kan. Ha, buliah tu ko lah samo jo awak. Kali 4.000. 300 kali ampek bara? Sajuta duo lah, labiah kurang. Ndak baa doh pado awak, kalau awak ndak talok kan. Tapi kalau talok, silakan awak. Ambo dulu tu sia ambo agiah, anak ambo masuahan. Sadiska tu duo maumrahan urang tu. Si Rahma ciek maumrahan urang tu. Ambo tu ado tongku-tongku, kawan ambo baduo bagiah. Yang penting nyo. Kan bisa baitu nyo kan? Bisa. Tu namonyo mambadalkan. Awak ndak pai doh ngko, awak bakirim je nyo ngko, tolong umrahan ayah awak, buliah je tu. Tapi nan awak ndak buliah dibadalkan tu, karano awak masih, nan dibadalkan tu urang nan hiduik. Nyo namonyo awak hiduik, pado awak pai 30 juta, ancak bakirim jo ku si tamatui lai. Ndak boleh. Itu hukumnyo haram, dilarang dalam agama, tu bisnis namonyo ngku tu lai tu. Ndak baa dah. Nga bakorban jo jawi nah, agiah pitih ka ngku 5 juta lah tu, samo jo korban tu. Innalillahi wa inna ilaihi. Tapi kan ado salamo ko model tu ndak? Ado model ko salamo tu. Nah, mali baliak. Lah sudah awak, oh, tu ngku. Alah, saran ambo kapado jamaah siko ado baranam urang, tolong jago mulai kini diri. Awak ka jadi tamu Allah. Barasihkan diri. Mulai minta maaf, mulai jaga kata, mulai jaga langkah, mulai jaga mata, itulah nan sabananyo umrah. Baliak di umrah itu, Allah ampun, wala junaha alaiha, fala, mangko tidak ada doso lagi. Lah tarang dek Bu Mar tu, Bu Mar lah ka umrah jo ambo mah. Lah ka lah pai umrah mah dulu. Ndak ado doso, kecek Allah. Ndak ado doso leh. Lah talikas, ndak ado doh. Jamaah yang tercinta, jangan anda putus asa nih. Jan putus asa, ndak ka mungkin tu doh ngku. Ndak ado yang ndak mungkin. Kalau Allah berkehen, fa'alu lima yurid, Allah bakahandak apo nan takana dinyo. Antahlah ngku, urang ka ziarah muluik lo ka Aceh, awak baniaik bana muluik di Aceh ngku. Tapi lun ado je nampak bantuak ngku pinang murah. Si Buyuang di Jakarta tu ngku beko manelpon mah pulang, ndak ado, payah ado ngku, lah bangkuruik di Tanah Abang. Jangan putus asa. Tidak satu jalan ke Roma, kecek urang masalah, ndak? Jalan ke Roma ko menuju cita-cita tu jalannyo ndak ciek doh ni Samsuri. Manyo? Ha, yo. Jan ciek awak anak awak je, Yen. Kadang tabukak borongan dari suami awak 28 juta. Alhamdulillah, Yen. Lai dapek borongan udah mah mambuek instalasi perkantoran di Sungai Limau. Bara dah? 18 juta. Lah sudah dah, alah. Bara siso pitih? Lai basiso 6 juta. Ko ongkoh ko untuak pai ka Aceh. Alhamdulillah. Tu anak tadanga dek anak. Iyo ka ka Aceh urang mak, iyo. Tu amak ndak pai. Ndeh nak jo amak pai, adiak-adiak ko jo sekolah ndak cukuik balanjo. Ah, sabar mak. Amak aruih pa. Itu dari anak awak tu apo dari Allah? Oh, dari anak tu dari Allah. Kalau dari anak, tapanggak anak awak, Yen. Tibo sakali Sungai Limau, aden anak den lah jadi urang kini. Baa jadi urang, Yen? Talah jadi apo anak kau? Talah jawi kini urang. Ndak mungkin-mungkin ka suai awak ka pai jo ngku ka Aceh, ongkoh je 1.200.000. Laki tibo di Singkel. Ah, tu taruih lo ka Kuala, taruih lo ka Banda Aceh, ka Medan lo sudah tu. 1.700.000 ongkoh jo ngku, jo awak ka pai. Tapi kalau Allah, kalau Allah, indak ado nan indak jadi, indak ado nan mungkin. Cubo bayangkan awak ko. Awak urang kan? Baaso badan. Lai aso urang awak, soe. Tuan niang je awak aso, agak soe kolah. Oi, sagalo dunsanak, lai aso urang awak, soe. Ah, cubo batanyo ambo, lai iduik jo awak lai? Ah, bilo awak diatakan Tuhan angok? Kalau ndak baangok, lai iduik awak? Ah, sia magiah angok? Sabanyak ko, ah, ciek sorang dah, ado awak angok nan ciek duo, kai? Antah ko ciek duo lah angok lai. Payah den, ado tu? Tek Jui. Angok Tek Jui lai ado, ciek baduo, ciek sorang. Ah, ciek sorang, sia magiah tu? Ah, kalau mungkin di Allah tu dah. Samo jo ambo. Tuangku ko batele-tele je. Batele-tele baa. Iyo ko santren lun sudah lai doh. Lokal takang ko je baru. Keramik e lun ado lai doh. Duo lokal bakeramik ko. Ah, tuangku lah ka baniaik lo magiah makan urang sarolah e. Niaik ati bukan langkah palang. Santri tu kok dapek di awak magiah makan, ndak dapek sakali satiok ari, gak sakali saming. Bah, kok tele babakacian? Yo, tele ko lu sudah lo, tambah lo ciek lai niaik. Nan ka magiah tu awak apo Allah? Makin banyak niaik awak, makin banyak peluang diberi oleh Allah. Pi ndak ado baniaik mangango, ye? Tah. Pai entah. Mungkin je suruh. Lai ka dapek tu katik. Kalau di kampuang ambo namo tu mangalaba atau mangango, eh. Mancelebe model ni, wah. Iyo bana tu ni, Wan. Ni, ya, mancelebe, eh. Ndak ado baso ni alah, eh, dah. Nah, ini khusus kepada seluruh kita. Nomor satu tadi kaji wak siapa? Oi, ulang liak. Nomor satu siapa? Allah dan Rasul. Allah dan Rasul nomor satu. Nomor dua siapa? Hei, dunsanak, siapa nomor duo? Ibu bapak. Hai sagalo anak di mana saja Anda berada. Kalau ado lo nan paralu urusan di ateh dunia ko pado induak angkau, terima balasannya baik-baik. Ado lo urusan nan pantiang pado urusan induak, soe. Tapi setelah Allah. Nah, kalau jo Allah jan dibandiangan. Ado pado sumbayang cak mauruih induak den lah, ya tu gilo awak namo tu. Ado pado ka surau, pado umrah, pado mangaji, ancak ado nan ulai. Ndak boleh tu makasuik dah. Setelah Anda mentaati Allah, nomor duo ditaati wajib. Kalau Anda patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Ado lo lagu tarang demo tu. Iyo ndak? Bilo awak patuah ka induak awak, ka rajo awak, labiah patuahlah kapado, apolagi maharokkan ibu. Ini paling berbahaya. Bahaya di depan Anda. Pastikan ini bukan abal-abal panyampaian buah ini. Lah banyak yang terbukti. Marok-rok induak. Ado lo karajo umaik tu. Tibo bilih, kiro ado nan paralu di daripado, padahal Allah mangato Quran, "La tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana." Tadanga? Oi, urang lai tadanga? Ngango je. Awak lah serius ni mangamek je. Ah, kecek Tuhan tu ni Samsuri, kecek Tuhan tu ni Nuraya, kecek Allah, hai orang yang beriman, jangan kamu syirik kepada Allah. Satu. Wa bil walidaini ihsana, dan berbuat baiklah kepada dua orang ibu, wahai para perempuan, ko semuanya perempuan, jangan coba-coba atur suamimu tentang ibunya. Kama jo, ka bukik, ah, caliak amak. Amak ka amak je, patang lah amak jo lo, kini amak jo lo liak. Siap-siap konsen pintu Anda ditukar oleh suami Anda. Ah, pasan Nabi Su'aib ka anak e. Assalamualaikum. Salam. Ayah, yah, iyo. Masih buyuang. Anak ayah ndak di rumah doh. Nan kecek minantu padusi e. Lah puta-puta je nan gaek tu dah di laman. Sebetulnya kan, naiak lah ayah dulu, latiah ayah, makan lah, minum. Kan model tu sebenarnya tu nah. Kan yo model tu nah. Ambo min bini mo tu, ayah mo siduik, di rumah, ambo di rumah, makan, baju digosok, di sinan, tampek lalu barasian. Lun tibo lah dibarasian, tampek lalu ayah. Ayah siapo? Ayah laki tu. Ah, ko dek paja tadi ndak? Ko zaman Nabi Ibrahim, zaman Nabi dah tadi Rasulullah. Oh, ndak rumah si buyuang dek pe, indak. Lah 5 minik patah-patah. Ah, mailah, bapasan ayah, eh. Ah, pasan ayah. Kalau pulang si buyuang ko suruah tuka konsen rumah ko dek. Jadi ya, ayah baliak lo, assalamualaikum, salam. Yo ancik dulu, ni dulu je. Kalah lo den di uni kasudahan. Awak jaleh bacaramah mambuek anu, suatu hikayah yang terjadi di zaman nabi-nabi dulu. Ndak carito kapalo Muhammad Arif ko dah, ndak karangan Muhammad Arif ko dah. Kato baliau, "Nah, lamo tu pulang ini, eh? Ah, laki, eh?" "Waalaikumsalam," lah cipaka cipiki, kan. "Ayah ka mai tadi jo." "Oh. Tu lai ko suruah naiak?" "Indak." "Lai ko kiai ke tu?" "Ndak, ndak, ndak." "Lah, jo alun pulang baco ko, eh. Ndak ado ko makan ke tu, ndak ado apo dapek siko, ndak ado dapeknyo di laman nyo." "Lamo, eh, laman, ndak lo lamo doh, sudah tu nyo ka baliak bapasan, eh." "Ah, apo pasan, eh?" "Pasan e ka jo, konsen rumah ko harus dituka, kecek jo, ndak cocok jo rumah konsen ko doh jo. Ayo tu, kau den talak tigo kini ko je." Kek lah. Yo, betul. Bawa juran, serempak dengan mame. Pai. Tangan mo bini wah. Apo salah awak, Kek? Bago-bago nan malang nasib awak deh. Angin indak, ujan indak, dapek talak je awak. Ndak tahu kau salah kau? Ndak tahu kau salah kau? Itu ayah den, induak den, manggadangan den, manyangolahan den. Aia putiah sagaleh ndak tagiah di kau tibo siko doh. Tu mangko kecek ayah den, ndak sasuai konsen ko jo pintu. Oh. Alah. Angek dingin, manangih. Apo nan ditangihan? Manangih pulo. Ah, samo tu nyeh. Ah, kecek induak awak. Jan lalok jo manungkuik nak, matiin. Jan dicemehan jo ulama, tibo musibah dikecekan ni awak. Sia nan macam dek gara-gara macam Ungku Saliah, ah, tibo musibah. Siriak Ungku, astagfirullahal. Engkau yang tidak paham dengan bahasa Minangkabau, kenapa saya yang engkau pelintir? Sabananyo ambo ndak marah doh, Tuanku. Cuma ambo ingin mambuat manusia tu sadar bahwa semua yang kito karajoan ado balasannyo, ado balasannyo. Lai picayo, Pak? Kalau bohong, bohong. Yukhadi'unallaha wa ma yakhda'una illa anfusihim. Kalau awak berdusta, kalau awak berbohong, kembalilah hasil kebohongan tu kapado diri, apolagi induak dibohongi. Amak, lai taniaik ka Makkah, Mak? Ah, jawab, Mak. Lai, alhamdulillah, Mak, awak lai barajaki. Pailah, Mak, pai. Induak dek gadang ati. Tadanga Muhammad Arif ka pai ka guru urang bunyi kaba, kecek urang. Tapi ungku tu ndak pernah mangatokan guru. Pernah ambo mangecekan ambo ko guru awak sadolah ko? Ko nan guru awak ado pernah mangecekan? Tidak akan pernah sampai kiamaik ambo mangecekan ambo guru. Nan guru awak tu adalah ilmu dari guru awak atau guru dari guru-guru kito di ateh. Tadanga dek, iyo ka pai kawan. Iyo, samo sia, samo Tuanku Muhammad Rawa, iyo pai lah. Kalau dapek kaba dari anak e, ka pai maum, kiro e lah mandaftar. Lah tibo be, lah tibo, lah dimintak KTP, lah diagiah lo KTP. Kiro e manelpon anak e. Amak ndak baiyo-iyo jo awak mandaftar je. Ndak bisa amak. Aduh. Sakitnya tu di sini. Tibo ungku mampuik bek baliak, urang tacangang tu. Urang kampuang. Ndak jadi. Yalah, baa sabab e. Sabab e. Cubo bayangan baa kiro-kiro parasaan ibumu. Cubolah kok awak ibu e, wah, baa parasaan e, Raya. Sakitnya tu di sini. Kini je ditembak patuih pajangan baa sabananyo. Kadolah marok-arok den ka tanah, adokah salah ibumu tidak baiyo? Kan kamu yang ngatakan, "Mak, lai tan namuah pai taniaik." Oh, lai iyo. Kan lah awak tanyo mah. Dek induak ko talampau riang. Tapi mudah-mudahan ndak ado tajadi dek awak tu, ndak? Ado tajadi awak tu. Ini kan suatu ilustrasi, contoh ambo buek adegan. Kan ndak ado tajadi dek awak tu, ndak? Ah, jan sampai terjadi. Ni alah manangih. Jan manangih ni, anak mak ni, ndak ado bangih kan ni, anak. Bangih andai kai. Ndak ado andai dibawa ka Makkah dah. Lai kan? Pi andai ndak talok, andai lah naik ji mamangajo lai. Alah. Nyampai iyo lai awak lah naik ji. Bialah nyo jo suami. Oh, ka dibawa dah. Ah, sudah ko minta pitih tu 30 juta agiah ka surau, den ndak pai doh, den sadakah. Lah. Tunjuakan caro baibadah tu nan rancak. Ndak pai ka Makkah 100 kali tu nan rancak. Pailah umrah tu sunaik sakali. Naiak haji wajib sakali. Kalau lah haji jo umrah awak ndak paralu gitu lah. Awak lah naiak haji lah pakai umrah sakali tu mah. Haji dan kok balabiah pitih bantu anak yatim, bantu pondok pesantren, bantu musajik. Ado toko ameh awak limo, ciek ameh, hasilnyo untuak musajik di kampuang awak. Mode tu untuak mambawa akhirat tu. Toko nasi awak 20, satu kadai nasi untuak musajik di kampuang awak. Oto awak ado 40, ciek hasil oto, itu untuak pondok pesan. Mode tu mambangun Islam ini. Awak jo pitih, jo pitih. Muhammad Arif ndak punyo kekayaan banyak doh ko. Punyo keterampilan dari Allah menyampaikan. Ke mana saja ditawar, tidak pernah mengatakan, "Ko ka Malaysia bara bayia ko, iko ka Batam bara bayia ko, ko ka Kalimantan bara bayia ko, ko ka Jakarta bara bayia ko, bara apo ini, apo namo dia tu?" Oh, basic eh. Apo namo tu eh? Oh, ongko-ongko eh tu. Ndak pernah ambo katakan sekian juta. Cuba kecek ambo takah ko, do sakalinyo bagarah. Urang anu pasisia ko. Ka Pasisia bara kini main ko. Ha, bunyi macam teroto bunyi. Kalau macam teroto kan yo modelo. Tantu lamah lo ambo pado sopir jadi tu lai. Sampai ambo jawab, "Ndak itu doh, kalau itu ndak batanyoan," kato ambo. "Ah, kumpualah pitih urang Pasisia tu sadolah lo." Tu baru telepon baliak. Kajang lo dek galak mandangan. Nyo awak dibawa ka Pasisia, ditanyo ne bara basic e, bara transportasi e. Tu ambo suruah kumpua pitih urang tu sadolah lo. Bara kiro-kiro kok takumpua pitih urang sadolah, agak 4 miliar lai, ndak labiah, ndak triliun labiah mah. Ah, artinyo kecek ambo takah tu, maundang tuanku untuk bacaramah bukan jo pitih, cuma dengan memuliakan ilmunya. Undanglah lah mangaji, kok ado rasaki e, pambali mek oto, kasihlah. Tapi kalau ndak ado, ndak ka dimintak dek ungku tu. Ungku acok bagarah, bagarah beda jo serius. Nah, jadi untuk itu, kaum muslimin, sanak yang menghormati, kito pastikan bahwa iduik juo, sajauah tu iduik itu. Oh iyo. Yo, baranti lo tu. Suaro ambo tu kan agak elegan. Tadanga urang baranti urang. Yang lo suaro adiak ni kan. Gadang lo iduang. Baranti oto deh. Patang ko di ma tu? Baranti lo paja tu manang. Awak ngan pakiah baranti lai. Banyak pitih. Lah, salasai kaji kito masalah tu, Tuanku. Tingga sarantak dagang ka pulang, sangguik tubuah dimaliang, tantang paham beko sudah sumbayang asar, berniatlah. Kalau barasaki, baolah rasaki tu kapado jalan yang diridai oleh Allah. Ah, pantang e tinggali. Muko katibo mambaco pantang-pantang e, atau istilah-istilah e. Karano awak nan siko dakek pai umrah, pai sikonyo. Nanti ado ambo gabung lah sabulan ka barangkek, nanti ambo gabung khusus mungkin di rumah babuek tu ni, seluruh nan ka pai saja. Itu nanti ado trik-trik khusus bagi kito nan ka pai, trik mangkuik galang, barang, ameh, samacam nanti, atau nanti agak sakali. Dah tu nanti ka Padang nanti manasik di asrama haji. Ado Ka'bahnyo situ nanti ni, ya. Ha, tu ambo bawa lawak agak sakali mungkin. Ha, di Joang ko bawa ungku jo buek oto sorang-sorang lah. Kalau ambo lo magiah ongkoh itu banyak lo dapek pahalo di ambo. Pahalo maongkoh urang tu bapahalo. Lah, setelah itu terakhir penyampaian ambo bahwa sebelum ke Tanah Suci, kito berkunjung dulu ke makam Syekh Abdul Rauf di Singkil dan di Kuala, dan ka pulang kito Musajik Besar Medan. Insya Allah di Medan lah ado urang akan manyambut kito. Salamo di Kota Medan, kito dikasih ma date makan, date kan makan, minimal gak sakali. Tu manga lamo no, sakali makan pai wak lai. Lamo-lamo gadang lo kanai urang lewatnyo. Sinan jo saminggu bara abih pitih urang lewat tu. Sarapan tu musajik bagi tu. Sarapan musajik bagi. Ya, rasaki dak tahu awak tu dak. Bisuak ko diagiah lah masa, Jumaik pagi lo tu minan. Nyo bilo Jumaik pagi tu diagiah sarapan. Nah, insyaallah, mudah-mudahan bagi kito lah ado nan tadata untuak kapo tadi, ado tujuah urang nan di Surono tu, ah. Ah, tu kini di siko patang ko lah badata lo, tapi alun positif lai doh. Sabalun manjawek aia tu sudah manjawek, sudah manjawek biko, kito akan data untuak jamaah nan ka pai Maulud Nabi ke makam Syekh Abdul Rauf, karano awak ka maliek gurunyo Syekh Ahmad Al-Kasasi di, ha, serta maliek makam Rasulullah. Sedemikian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.